جوميا هي مؤسسة بدأت هنا في الجزائر في نهاية 2014. رانا اليوم أكثر من 135 عامل. وهو يعني أول موقع تاع شراء عبر الإنترنت. عدد الزيارات احنا في مواسم عادية يعني عندنا أكثر من 1,500,000 زائر عبر الموقع. وان سو مومون مع التخفيضات اللي رانا تاع لو بلاك فرايداي رانا لحقنا النهار الأول 150,000 زائر. هي نبداو بالشراء دابور. الشراء يعني راهو يكون على الموقع ولا على لابليكاسيون تاع جوميا ولا جوميا بوان دي زيت اللي يروح الموقع الانترنت تاعنا. كي كوموندي تجيه يكون التسليم للمنزل، والدفع يكون عند التسليم المنتوج للزبون. احنا متواجدين في العاصمه صح، لكن يعني عدد الزبائن تاعنا اللي موجودين في العاصمه يمثل 30% فقط. الباقي تاع الزبائن تاعنا كامل راهم عبر الوطن، وحنا كم نديروا التسليم للمنزل يعني هذا ماهوش فيه مشكل. لو فيت كو الزبون تاعنا يكون من خارج الجزائر العاصمه. الربح تاعنا هو يكون يعني هي فيها تفاوضات مع البائع. يعني لا مارج لا كوميسيون تاع جوميا راهي تكون اون اغيير، ما تطبقش على الزبون النهائي. الشروط هي تتبدل من منتوج الى اخر. دوك الشروط اللي تكون باغ اكزومبل على ملابس ماهيش نفسها الشروط اللي تكون على اجهزه الكتروميناجيه ولا على اجهزه المعلوماتيه والى اخره. كل منتوج راهو فيه شروط تاعو واضحه مع الزبون، الا الاتصال بخدمه الزبائن هنايا يسقسيهم يقول لهم عندي هذا المنتوج راهو جاني مانيش حاب نخليه باسكو ما عجبنيش ولا باسكو ماهيش لا كوموند ماهيش متوافقه مع واش دومونديت. ولا شوفي السوق اليوم الجزائري راهو كبير. المواقع هادو تاع الشراء عبر الانترنت راهي جديده، دونك كاين العمل بور تو الموند. احنا يعني المنافسه هذه ما ديرناش اي مشكل، ما عندناش مشكل معها. احنا كجوميا كمؤسسه يعني الاستراتيجيه تاعنا هي دائما توفير احسن لا ميور اكسبيريونس كليون. دائما نوفروا التسهيلات للزبون تاعنا. عندنا لو بايمون كاش، عندنا الامكانيه استرجاع المنتوج، عندنا سيرفيس تاعنا تاع الخدمات زبائن اللي راهو يخدم 6 ايام على 7 عبر لي ريزو سوسيو. عندنا الزيميل، عندنا التليفون، عندنا وحنا يعني المهمه تاعنا هي دائما توفير احسن اسعار باحسن نوعيه. لا يعني دوكا كل منتوج ولا كل خدمه عندها مالها كما نقولوا. احنا دو تاع منتوجات السيارات، الصيدليه، من هادو ما راهمش عند جوميا وما راحش يكونوا عند جوميا. بالك رانا نخمو في توفير لي بييس ديتاشي، يكون فيها بالك دي بييس ديتاشي لحقهم من بعد. نعم، من بين المشاريع تاعنا. احنا الخدمات راح تكون في الجزائر، لانه علاش اليوم جوميا راهي متواجده في اكثر من 35 بلد افريقي. دونك كل بلاد راح عنده الخدمات تاعو مع جوميا. ولكن احنا بور لو مومون رانا نركزوا نفسنا على السوق الجزائري، ونسيو دائما نعملوا على تحسين طلبات تاع الزبائن تاعنا، التوصيل، خدمه الزبون في ما بعد البيع ايتترا. دونك رانا بلوس كونسونطري على لو مارشي الجيريان. راضيين، نعم راضيين باسكو لان الشركه راهي تكبر، ورانا دائما نعمل على تحسين الخدمات تاعنا كل يوم. جو باسكو وقيلا في شهر جوان كنا 50 شخص، اليوم رانا 135 شخص. دونك رانا دائما نعملوا على النمو، على زياده المنتوجات اللي راهي متواجده في الموقع تاعنا. نسيو نتعاملوا مع دي برودكتور الجيريان اللي راهم كبار اليوم كيما كوندور، كيما جيون الكترونيك، كيما عندنا بليزيور برودكتور ناسيونال اللي راهم يجوا عندنا دركا في الموقع تاعنا. النمو رانا نقولوا فوا 3 فوا 4 بالنسبه للعام الماضي. انا في الاول كي بدات جوميا مع في 2014 كنا نتعاملوا مع دي غروسيست، مع دي ريفوندور. من دركا رانا نتعاملوا ديريكتومون مع البرودكتور هو يعني بنفسه. دونك حنا رانا جو بونس كو شفتوا مقبله معنا ليكيب كوميرسيال اللي راهي تعمل انها تجيب دو بلوز ان بلوس دو برودكتور ناسيونال. انا نقولها ونعاودها، جوميا حنا بالنسبه لنا
كعملاء هي مدرسه سي اون اكسلونت ايكول. لكتكش علاش عندنا دي ميتي، عندنا دي ميتي جدد رانا نتكونوا فيهم. مام حنا مع كاع ليكسبيريونس اللي عندنا مازلنا رانا نتعلموا باسكو لو موند دو ديجيتال سي كيك شوز دو نوفو حنا لينا تاني. وبالنسبه لخدمه الزبائن هي فيها سي دي فورماسيون اون انترن، ومن الواجب تاعهم انهم هما اللي ينضبطوا للزبون. عندنا دي فوا يحب زبون يعيط موش مليح، يكون زعفان، يكون مي لازم نضبطوا انفسنا ونمشيو اكزاكتومون. جميع ترافل هو أول موقع إلكتروني يمكنك من أنك تحجزي فندق في الجزائر. يعني احنا عندنا une présence physique en Algérie كما vous avez pu visiter les locaux نتاعنا. عندنا approximativement 600 اوتيل في الجزائر بارتنير نتاعنا اللي نخدموا معاهم. دونك جميع ترافل تمكنهم من انهم تكون عندهم une visibilité à l'international ou sur le plan national كذلك، نظرا لانه معظمهم ما عندهمش موقع الكتروني. فجميع ترافل تمكنهم من انهم يقولوا في مثلا يوروا لي سيرفيس نتاعهم، لي شامبر نتاعهم، باسكو كاين لي فوتو sur le site internet نتاعنا. et de ce fait le client يقدر يخير l'hôtel en fonction de la qualité ou les photos اللي عجبه. En Afrique كاين approximativement 30 000 hôtels، لكن à l'échelle internationale عندنا 300 000 hôtels partenaires et c'est un nombre qui est en constante croissance. alors عندك في اوروبا، عندك في اسيا، عندك في كاع ارجاء الكون الاخرى في العالم، وعندك اون افريك مثلا عندك في الكينيا، نيروبي، كاميرون، بارتو. pour tout ce qui est local كي ديري لا ريزيرفاسيون تاعك كي تلحقي لوتيل عندك لا بوسيبيليتي تخلصي. لكن sur le plan international وهذه سي une question de juridiction، كي ديري لا ريزيرفاسيون تاعك على الانترناسيونال يلزم كي تروحي تخلصي لوتيل نتاعك، غير اذا كان لوتيل اون بري بيمنت. معناتها كاين دي زوتيل انهم يشرطوا يكونوا اون بري بيمون، هنا vous êtes obligé ديري لا ريزيرفاسيون تاعك بلا كارت فيزا. علاش؟ لانه لا لوا تاع نيمبورت كيل بيي ستيبول كو كي تكونسومي ان سيرفيس معين في مكان معين تخلصي بهذيك لا دوفيز نتاع هذاك البلاد. دونك هذه سي اون كونترانت pour l'instant qui est liée à la juridiction واللي مجبرة على أنك تتقيدي بها quel que soit le pays اللي تكوني فيه. شوفي هاد العدد il est en constante évolution، تسمى ما نقدرش نعطي لك un nombre précis، لكن نقدر نقول لك باللي en temps normal chaque mois on connaît une croissance de plus de 20%. وفي les périodes estivales، donc يا إما fin d'année يا إما في الصيف، la croissance elle peut dépasser 50%. par jour، enfin par mois on traite environ 15 000 appels، لكن هذه en période normale. pendant des périodes de promotion هاد le nombre il est multiplié par 3 ou là par 4. Alors, كاين sur le plan national ou gars les hôtels en Afrique qui sont partenaires avec Jumia Travel. Donc, عندك la possibilité d'accéder à environ 600 hôtels في الجزائر ou عندك la possibilité d'accéder à 30 000 hôtels في إفريقيا avec des taux de réduction différents. شوفي هي كاين يعني نوع من العوائق. مثلا le consommateur algérien غير متكيف مع les réservations en ligne. donc من هاد الناحية يلزم توريلو باللي هاد la plateforme c'est une plateforme sécurisée qu'il peut utiliser pour faire ses réservations. كاين تاني une autre contrainte c'est la contrainte نتاع e-payment، لكن هنا encore on a épousé la contrainte نتاع le consommateur، c'est-à-dire que كي يدير la réservation معنا يقدر يخلص مور ما يلحق اللوتيل، وبذلك نكونوا تغلبنا على هذيك الحواجز هذيك اللي éventuellement تقدر تمنع الكونسوماتور algérien من انه يلاكسيد لهاد لي سيرفيس. حنا عندنا دي كونفونسيون مع les hôtels qui sont partenaires تاعنا، on s'entend sur une commission en fonction de notre partenariat et on leur offre la possibilité donc d'être visible sur la plateforme Tana. Ce qu'il faudrait savoir c'est qu'on a approximativement 600 hôtels. Donc les 600 hôtels معظمهم ما عندهمش un site internet. نفس لو سيستم نفس الشيء، نعتمد على نفس لو سيستم. علاش؟ لانه حنا مبدئيا نروحوا نشوفوا لي زوتيل، نديروا معاهم دي بارتناريا، نشوفوا لا كاليتي نتاع لوتيل الى غير ذلك. اون برون لين دو كونسيديراسيون لو بودجي نتاع لو كونسوماتور، سادير كو تقدري تلقاي فنادق اللي السعر تاعها يديباس با 3000 دينار، تلقاي فنادق اللي السعر تاعها يديباس 26000 دينار على حساب الامكانيات نتاع لي كونسوماتور. من بعد ce qu'on fait c'est qu'on tisse les partenariats هادوما
les hôtels, on leur donne de la visibilité ou ils font en sorte d'attirer les clients qui fêchent en ayant une excellente qualité de service. Donc ça passe par le sourire, la restauration, la qualité des chambres et la réalité. Alors les agences de voyage ont une contrainte, c'est qu'ils aiment déplacer les hommes. مثلا إذا راكي تخدمي ما عندكش forcément الوقت باش تروحي باش ديري لا ريزيرفاسيون باش تقعدي عنده toute la journée. والوتيل اللي يقدر يخيره لك انت ما شتيهش ما على بالكش كوا يغسمبل ما على بالكش اسكو لا بوليتيك نتاعو تتناسب مع الرغبات نتاعك. مثلا عندنا ناس يحبوا يروحوا في اطار عائلي وين كاين دي جو بور لي زونفون الى غير ذلك. كاين دي زوتيل اللي ما عندهمش دي ليو وين لي زونفون يقدروا يلعبوا. لكن مع جميع ترافل لا بارتيكولاريتي سي كو تقدري تشوفي الصوره تاع الفندق وتقدري تقراي الانطباع نتاع لي كليون اللي راحوا. كي تشوفي الانطباعات نتاع لي كليون اللي يقول لك هذا مليح بصح باغ اكزومبل لا بيسين صغيره بزاف هذا مليح لكن لو ريستورون ما عجبتنيش الماكله تاعو ça vous permet par la suite انك تخيري en sachant اللي كاين الاكسبيريونس تاع d'autres consommateurs اللي فادتك واللي تقدري تستعمليها باش تخيري اللوتيل نتاعك. دونك حنا تقدري توفري نقود معانا علاش باسكو on n'est pas plus cher par rapport au fait que la commission تاعنا on l'a négocié avec l'hôtel. Donc هاد الامر نتوما غير معنيين به. Le client il a la garantie de payer exactement le prix نتاع l'hôtel. Impossible يكون plus cher. اذا ماشي قل عندنا des conventions مع des hôtels على العام on est moins 20% كي يستعملوا جميع ترافل. دونك نقولوا اول منفعه هي انك توفري الوقت نتاعك. ثاني منفعه هي انك تشوفي لي فوتو قبل ما تروحي دونك vous évitez les mauvaises surprises. ثالث منفعه هي انك ما كان له ديبلاسي عند لاجونس تقدري تحجزي en étant chez vous en choisissant en famille l'hôtel نتاعك. وثالث منفعه هي ان on s'est adapté les contraintes نتاع le consommateur algérien ou la situation. Donc في l'absence نتاع الاي بايمنت كي تروحي للوتيل تقدري تخلصي contrairement à une agence de voyage اللي بالك تقول لك خلصيني دوكا. راني مع جوميا فود عندي عام اللي مع جوميا فود. Aujourd'hui on est عندنا une équipe اللي كي لحقت عند جوميا فود كنا 16 salariés. اليوم رانا 60 salariés عند جوميا فود. Donc c'est déjà pour nous une grande réussite le fait اللي on a créé des emplois للناس وكاين عندنا une équipe aussi forte aujourd'hui. باش نعاونوا لي السؤال تاعك شحال عندنا كليون هذا العام نقدروا نقولوا بلي كليفرينا 20,000 كليون من الديبي تاع العام حتى النهار هذا اللي رانا فيه 20,000 كليون غير في الجزائر العاصمه. فوالا دونك عندنا حنحلوا مدن جدد فوالا كيما بليده بومرداس رويبه وهران لامحين يتحلوا الشهر الجاي. اي ان شاء الله بهاد لي نوفيل فيل حنا لوبجيكتيف تاعنا سي نقدروا نسيرفيو 100,000 وجبه في عام 2018. لو جروب جوميا Voilà, le groupe Jumia fait عندنا بزاف لي فونتور عندنا جوميا فود عندنا جوميا ترافل عندنا جوميا ماركت وعندنا جوميا هاوس هنا في الجزائر. حنايا بدينا في 2012 في نيجيريا في مدينه لاغوس دونك مع ان انكوباتور اللي اسمه روكيت انترنت. في جويي اللي فات تاع 2016 بدلنا ولا عندنا اون سول مارك هي جوميا ولا عندنا جوميا فود جوميا هاوس كما راكم تعرفوهم الان. احنا رانا في 35 بلد في افريقيا ومن بعد لي فونتور ماجور كيما جوميا فود كيما جوميا اي كوميرس هادوما تلقاهم في كاع البلدان تاع افريقيا. ومن بعد عندنا دوطخ فونتور اللي سا ديبون من البلد. باغ اكزومبل عندنا جوميا كلاسيفاي اللي هو فيه جوميا جوبس وجوميا ديلز اللي ما كاش في الجزائر. وعلاش باسكو عندنا واد كنيس في الجزائر سي لو ليدر وعندنا امبلواتيك اللي تانيك سي ان ليدر دونك مي سور لي زوطخ فونتور حنا اون اي بريزون هنايا en Algérie pour on avancer. L'application c'est plus parlant que autre chose. On a une application sur internet où l'application elle nous permet justement d'avoir plein de restaurants. Les banoulas, les restaurants c'est كل واحد qui logue dans une zone bien précise, il va avoir un nombre de restaurants sur la zone تاعو. À partir de là, il va passer donc une commande, il aura le menu comme au restaurant, c'est exactement la même chose avec le prix etc. عندو les restaurants
L'application s'appelle Jumia Food, elle est gratuite sur Google Store et sur Apple Store, donc elle est complètement gratuite à télécharger. Vous allez donc l'ouvrir soit via votre Facebook ou alors un compte classique. Vous allez vous loguer donc avec une géolocalisation. Il y a par exemple هنا في القبة ندير الكوبا يخرجوا لي كاع لي ريستورون اللي عندنا بارتنير معنا هنا في الكوبا ومن بعد chaque restaurant عنده le menu تاعو avec le prix تاعو etc. Et pour un client يخير son sandwich, son entrée, son plat, son dessert. On a 200 restaurants في Alger. Et hors Alger, on a à peu près 150 restaurants. Fait Wahran, on a une centaine de restaurants. Fait Blida, on a une trentaine de restaurants, et ainsi de suite. Sur chaque ville où on est présent, on a plein de restaurants. Aujourd'hui, on est opérationnel sur Alger, mais à partir de la semaine prochaine, Inch'Allah, on va ouvrir donc Blida, Rouiba, Boumerdès et bien sûr Oran, et on sera présent sur toutes ces villes. Notre modèle économique, il est assez simple. C'est-à-dire que nous, on a une commission avec un restaurant partenaire. On a une commission avec le restaurant partenaire. Et le client final, il paye les frais de service. Donc c'est quelque chose de très infime. Mais ce qui est sûr, c'est que, par exemple, Ntia, en tant que cliente, doit commander une pizza au restaurant partenaire, soit 500 dinars. La plateforme Jumia Food, elle commandé 500 dinars. Parce que il est avec le restaurant, on a une commission avec le restaurant, plus les frais de livraison. C'est un des meilleurs clients en Afrique qui ne compare avec les aventures les 35 بلد افريقي. Zaboul Jazairi parmi les meilleurs. Parmi les meilleurs, ou à l'aise, parmi les meilleurs, parce que Zaboul Jazairi, c'est un gros consommateur, les عنده les moyens aussi, mais au-delà de ça, هاد المشاكل اللي عندنا مع زبائن اللي محسوب يدير une commande ومن بعد ما لقاوهاش et tout, ça représente 1% de toutes nos commandes. Donc c'est vraiment très très réduit. C'est pas très très important. Ensuite, avec les autres clients, alhamdoulilah, jusqu'au jour d'aujourd'hui, bien sûr, on a des réclamations avec les clients. Ça arrive, mindak, un plat, il haq, يتعود ولا يسيل منه la sauce, ce genre de choses. On a un service client, on a un service marketing qui s'occupe de la fidélisation du client. Il est tout le temps à rembourser le client, le dédommager, donner des bons d'achat, etc. Mais en règle générale, le client algérien est parmi les meilleurs clients qu'on a en Afrique. Et je ne dis pas ça parce qu'il y en a deux aérés, mais c'est parmi les meilleurs clients qu'on a en Afrique. Et c'est un service qui est bien accueilli. Souvent, la page sur Facebook, vous allez voir les commentaires des clients. Souvent, quand on est critiqué, c'est nos clients qui prennent notre défense, ou nos clients sont vraiment contents du service, parce qu'il faut préciser, nous on est un service de livraison, on ne fait pas la cuisine. On livre d'un restaurant que vous avez choisi. Donc s'il y a un problème avec la cuisine, nous on est le service de livraison seulement. Et aujourd'hui, avec nos clients, ça se passe très très bien. Ils sont contents d'être servis par Jumia Food. Chaque semaine, on a des centaines et des centaines de nouveaux clients. Et pour nous, c'est une grosse fierté de pouvoir... Si on a autant de clients, ça veut dire que les clientèles sont satisfaits et qu'ils parlent de nous à d'autres personnes qui deviennent nos clients également. Aujourd'hui, on a une dizaine d'entreprises avec lesquelles on est conventionné. Et aide les entreprises, c'est-à-dire que Houma, elle paye les frais de livraison des salariés تاعهم. Et on livre le salarié, donc finalement le salarié il خلص كيما au restaurant برك عنده donc le prix تاع le menu تاع la commande تاعو اللي هو يخلصوا هذا مكان ومن بعد الشركه هي اللي تاخذ en charge les frais de livraison. Oui, bien sûr, il y a toujours de la résistance et tout, ولكن احنا on est persuadé de quelque chose, c'est que aujourd'hui, الراجل الجزائري ou la المرأة الجزائرية, c'est des gens qui sont actifs, les يخدموا, les parfois ils sont fatigués, ils n'ont pas le temps. Les المرأة الجزائرية بالك بالخميس في الليل ماذا بها مع راجلها وولادها تكوموندي اون غروند بيتزا يتقاسموها بيناتهم و ça lui évite à elle de تزيد تتعب اكثر وتقعد تريح مع فاميلتها وتبروفيتي منها. Donc احنا on est persuadé que le service اللي انا aujourd'hui on procure il facilite la vie. وكاع الناس واش يحبوا تكون حياته plus facile. Donc on arrive à répondre à un véritable besoin. Comment elle commence? C'est ce qu'on appelle une évangélisation, c'est-à-dire que on va faire en sorte que Nes ici ou qui veut Nes ici c'est par des activations, c'est par du marketing, c'est de l'affichage, c'est du street marketing. Ça nous arrive d'être sur la rue, نمدلك un voiture, un bon d'achat, il est gratuit, باش تشري un repas gratuitement. Et c'est comme ça, c'est-à-dire qu'une fois qu'il compte le premier acte, la personne tchélé la première fois, c'est comme ça que
تثق في لو سيرفيس ويعجبها لو سيرفيس et elle se dit ah finalement واش ما نزيدش نسييه ونزيد نشوف et c'est comme ça qu'on arrive à grossir et à avoir de nouveaux clients. Jumia c'est en nigérien ça veut dire rapide, c'est du swahili, c'est le dialecte qu'on utilise en nigérian et qui veut dire que c'est rapide. Alors qu'est-ce que c'est Jumia House? C'est le premier site d'annonce immobilière en Algérie. Donc c'est un site qui permet à tout à chacun de faire une recherche pour trouver le logement qui lui plaît, qui lui correspond grâce à un système de filtres optimisé. Donc nous on fait de la mise en relation entre d'une part des gens qui sont à la recherche d'un bien immobilier, que ce soit un appartement, une maison, une villa, ou même des locaux commerciaux, des terrains, avec des professionnels de l'immobilier, promoteurs ou agents immobiliers et agences immobilières qui ont ces biens à vendre ou à louer à ces personnes. Donc on fait vraiment de la mise en relation entre ces deux personnes et on essaie de construire une plateforme qui centralise l'ensemble de l'offre immobilière qu'il y a en Algérie pour créer plus de lisibilité sur le marché, plus de visibilité également et pour aider le marché à se structurer. Donc le service client aujourd'hui est là pour répondre les réponses, les demandes à les clients. Les on a par rapport aux problèmes éventuellement, donc les réclamations, les retours, les produits défectueux. Donc on a tout un service qui gère cette partie-là. Et notamment toute demande d'information. Le client aïe, le produit Hadek, est-ce qu'il est livré par exemple, combien ça coûte la livraison, le prix à le produit Hadek. Donc là on a toute une équipe qui est formée pour répondre à la demande des clients. On a autre part tout un service pour la validation. On déroule la validation ultime, on déroule la dernière validation avec le client. Le client يجوز la commentaire ou la confirmation, ولكن c'est le service client هو اللي يعيط له باش يشوف exactement est-ce que c'est le bon produit. يقدر الكليون يكون غلط يدير deux fois le produit, يقدر يكون ما عرفش comment que ça se passe pour la livraison. Donc حنا نعيطوا له باش نوري له كاع المراحل اللي يتبعهم باش تلحق له البرودوي عنده le délai de livraison, les frais de livraison si toutefois كاين, et bien sûr le détail تاع le panier تاعو شحال فيه le panier, شحال فيه زوج par exemple 3 4. Donc on confirme la dernière confirmation. يقدر الكليون في هذا المومون يقول لنا non انا j'ai fait un test برك عيط لكم برك pour voir. À ce moment-là نقدروا supprimer la demande تاعو et on annule la commande تاعو. Et en même temps on a tout un service aussi. Le client يقدر يعيط لنا كما يقدر يكتب لنا في les social media, Facebook ou là par mail. Donc on a aussi une équipe qui peut répondre les clients par Facebook ou par mail. Donc c'est une équipe qui répond au tac au tac. La réponse elle est rapide par rapport à la demande. Ou aussi on a tout un service, le service réclamation. Il est formé d'un groupe de personnes. Donc qui vient à la réclamation, on traite le client, on lui explique les étapes les suivre le produit. On se charge du remboursement. Je rappelle le process le retour après la réception le produit غير تلحق لكم لا كوموند تاعكم ولا شفتوها ما عجبتكمش ولا elle correspond pas la photo اللي شريتوها ولا en même temps vous changez complètement d'avis. Donc sachez que عندكم سبعين في يدكم باش تقدروا ديروا la réclamation تاعكم تعيطوا le service client تبعتوا لنا البرودوي تاعكم الا كنتوا في الجي. Donc le produit تقدروا تجيبوه لنا هنا le siège ولا كنتوا hors ولاية تبعتوه لنا tout simplement par poste. On se charge à la réception du produit de faire un remboursement direct
direct au client. Justement, l'équipe Tana, elle est formée pour s'adapter à toutes les typologies des clients. Donc, c'est une équipe qui font du service client pur et dur. Donc, il faut y un client avec un certain niveau. Donc, là, ce n'est pas un problème pour nous. Au contraire, le point fort à le service client, c'est l'adaptation au profil client pour une meilleure passation de message. Et le message, il passe à tous les niveaux. Donc, ils sont bilingues, ils parlent arabe, français. Donc, يهضروا دارجة, يهضروا عربية فصحى. Tout dépend, قبيلية aussi. Et donc, tout dépend en fait le profil client. Donc, on a tous les profils qui sont disponibles pour répondre favorablement à la demande du client. Bon, pour les périodes de rush, qui mettent les commandes, qui mettent le Black Friday, la période, on valide plus de 1000 commandes par jour, et voire plus. Hein. Tout dépend en fait le volume de commandes. Donc ils sont bien formés pour aussi s'adapter à la volumétrie les commandes les cloud système. Alors, Black Friday, il y a 15 يوم تخفيضات على plusieurs catégories de produits. On a l'électroménager, on a tout ce qui est smartphone, télévision, les démos, on a tout ce qui est habits, donc mode, fashion, cosmétiques, etc. En fait, il y a plein de produits, il y a plus de 1000 produits sur le site. اللي راهي عليهم في تخفيضات. Alors, شحال درنا من طلب عندنا النهار الأول عندنا on a eu أكثر من 150,000 زائر على الموقع تاعنا هو jumia.dz وكان عندنا أكثر من 9000 طلب. التخفيضات هي تتبدل من منتوج لمنتوج. كاين اللي فيها راهي نقص 50%، كاين اللي راهي نقص 60%، كاين اللي يلحقوا حتى لناقص 75%. هي كيفاش يشري ويروح على www.jumia.dz يخير المنتوج تاعو، يفتح ان كونت افيك اون ادريس ايميل ولا بلو كونت فيسبوك تاعو، يكليكي على لو برودوي، يخير لا كونتيتي اللي لازم له، يحط لادريس لوين يحب يجيه المنتوج. خاطرك جوميا راهي تسلم حتى يعني الباب الدار، ديروا لا ليفريزون ا دوميسيل ويكليكي على جاشيت. اي سكي بيان سي كو ما يخلصش لو برودوي حتى يلحق له المنتوج للدار. احنا واش رانا نديرو؟ يعني هي يبقى موسم تخفيضات، رانا في اخر سنه، دونك نساي نقدموا التخفيضات المغريه باش يعني نقدروا نلبيو رغبات الزبون اللي راهم يستناو فيها في اخر سنه هذه. والعمل اللي رانا نديروه يعني فيه عمل بيداغوجي اللي هو رانا نسيو نوفروا المعلومات للزبائن باش نفهموهم كيفاش يقدر يكومونديو على لو سيت jumia.dz، ونوفروا التسهيلات ثاني. يعني رانا نسلموا المنتوج حتى للدار، عندنا التسليم يعني التخليص لو بايمون عندنا كي يوصل المنتوج للزبون، الدفع فوالا، وعندنا لا بوسيبيليتي نوفروها للزبون باش يقدر يدير ان روتور برودوي. يعني اسكو سا فو دير لو كان غدوه يقول لك انا لو برودوي ماشي هو اللي خيرته، ولا بالك اللون ما عجبنيش ولا ما جانيش، ولا يقدر يعاود يدير ان روتور برودوي، يقدر يلغى الطلب ويعاود يردو لعند جوميا. نفسها الشروط اللي يقولهم لك عليها المحل لوكال فيزيك. تشري عليها ميكرو بورتابل سي كلير كو ما لازمش تحلوا لا باتري، لو كان تشري تريكو تحب تردو ما لازمش تنحيلوا لو تيكي. وهي هاد الشروط راهي تكون متوفره على لو سيت تاعنا. نعم، احنا عندنا محادثات راهي مع لا سي بي ا، كنا تلاقينا بهم جوستومون في لو صالون تاع لو اف سي او، وين تكلمنا على لامبليمونطاسيون دو لا سوليوشن دو اي بايمنت عند جوميا بور 2018. دوك نشوفوا يعني احنا اون فا افونسي دو نوتر كوتي باش نوفروها للزبون على الموقع، ولكن اونكور اون فوا رانا نخلوا لا بوسيبيليتي للزبون باش يدير ان بايمون كاش كي يلحقوا المنتوج للدار.